fakamoʻoni kiate kitautolu hotau koloa. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe tafe mei hono manava. ʻAnga ki fai. Ko e kakai ʻoku nofo ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke nau nofo maʻu. Ko e kakai ʻoku nau tafe mei he feituʻu ki he feituʻu. Nau tafe ʻo ʻalu mo e ʻalu mo e toe loloto, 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 loloto. Fakafetaʻi. ʻA e talitali fiefia kimoutolu, polokalama talaki ʻo e ongoongolelei. Fakamālō mo e kole ki he kau pasipasi, talitali ʻi Siasi ʻo ʻImanuela Aotearoa, ke fai atu e himo mo e fakatātā ko eni. Fakaʻamu hotau loto ke hoko mai e Laumālie ʻo ne hanga ʻo nofoʻia kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. kitautolu, ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi ʻa māmani. ʻĒmeni. Ko hotau ʻapi ʻa hēvani, kuo ʻosi teu ʻe Sīsū, pea ko e fē ha poto ke meʻa mai pē mei ai ke talaki ongoongolelei, ʻosi hanga he ʻEiki ʻo teu hoʻo kiʻi loki fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa ange ʻi Nuʻusila, fakaʻofoʻofa ange ʻi ʻAmelika, fakaʻofoʻofa ia ʻi ʻAositelēlia. Ko e kole mo e fakamālō ki he pasipasi ko e talitali faifekau Viko Misi. Ko e kole ke u ngāueʻaki ai pē ʻa e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono takua pea mei he fale fakamafola Lea ni. Kae ʻatā muʻa ke kei fai ai pē haʻatau tokoni mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻIsikeli vahe 47, pea te u lau he ʻuluaki he 5 mo e veesi 12. ʻIsikeli 47, ʻuluaki ki he 5 mo e veesi 12. Pea ne fakafoki au ki he matapā ʻo e fale, pea tā ʻoku ʻi ai ha vai ʻoku hū ki tuʻa mei he lalo tuʻunga matapā ʻo e fale, ʻo tafe hahake, he ko e matafale naʻe hanga ki hahake. ʻIo, ko e vai ena ʻoku tafe hifo mei ai, mei he lalo vai veʻe matapā toʻomataʻu ʻo e fale, ʻi he potu saute ʻo e ʻōlita. Pea ne taki au ki tuʻa ʻā ʻi he matanikolo tokelau, ʻo ne ʻave au ʻo takai ʻi tuʻa ki he matanikolo tuʻa, ʻa ia ʻoku hanga ki hahake. Tā ko e vai ena ʻoku ngalililili mai mei he veʻe matanikolo toʻomataʻu, ʻi he hū ki tuʻa e tangata ki he hahake, naʻa ne toʻo ha kafa fua, pea ne fua atu ha kiupiti ʻe 1000, pea ne toki fakalaka atu ai ʻi he vai, tā naʻe aʻu ʻa e vai ki he tuʻungaʻi vaʻe. Pea ne fua atu ha 1000, ʻo ne fakalaka atu ai, atu au ʻi he vai, tā naʻe aʻu ʻa e vai ki he tui. Pea ne fua atu mo ha 1000, ʻo ne fakalaka ai au, tā naʻe aʻu ʻa e vai ki he kongaloto. Pea ne fua atu ha 1000, tā ko e vai tafe ʻoku ʻikai te u lava ʻo aʻa ai. He kuo loloto ʻa e vai, ko e vai ke fai ai ha kakau. Ko e vai tafe ʻoku ʻikai ke lava ai ha aʻa. Pea ʻi he veʻe vaitafe ʻe tupu ʻi hono kauvai, ko ē mo ē ʻo e ʻakau kai kehekehe ʻo ʻikai mae hono lau. Pea ʻikai hala hono fua ʻo polopoloʻi he māhina kātoa, he ko hono vai, ko ē ʻoku hū ia mei he potu tapu, pea ko hono fua ʻoku maʻa e meʻakai, pea ko hono lau ʻoku maʻa e faitoʻo. ʻA, ki he loloto. ʻA, ki he loloto. Kāinga, ko e moʻui fakakalisitiane ʻoku ʻikai ko e moʻui pē he māʻutoʻuta. Kai ha meʻa siʻisiʻi te tau ʻilo he matātahi ʻi he māʻutoʻuta. ʻE siʻisiʻi hono ika, ʻe siʻisiʻi pea mo hono maka, ʻe siʻisiʻi pea mo hono ʻelili, ʻe siʻisiʻi mo hono ngaahi fingota, ka ʻoua pē kuo tau ngaʻunu ki he loloto, pea tau fāngota he tahi loloto, pea tau maʻu e meʻa ʻoku lahi. Folofola pea ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Mou aʻa ki he loloto. Ko e meʻa fakafiefia moʻoni, ko ʻete ʻalu ʻi he meʻa ʻoku ui ko ha vai ʻoku moʻui pe vai ʻoku tafe. ʻOku ou manatu he taimi ko ē ʻi heʻeku fuofua mali atu ki hoku hoa ko e tangata mei Nuʻusila. Pea ko e taha ia ha ngaahi meʻa ʻoku ne faʻa ʻave mau ʻalu ki ai mo homau kiʻi fāmili ʻo kai tunu ai he taimi vela. Ka ko e mau ʻalu ki he ngaahi veʻe vaitafe pe ko e lalo ʻakau mokomoko ko ia ʻo e ngaahi vaitafe ʻo e Waitākere, ʻotu moʻunga Waitākere ʻo Nuʻusila. Pea mau faʻa ʻalu ʻo fofola ʻemau meʻatokoni he ngaahi lalo ʻakau ʻo mau hanga pē ki he tafe mai ʻa e vai. Pea ko e funga moʻunga māʻolunga ko ē ʻo e Waitākere, moutolu mou meaʻi ʻi Nuʻusila, ʻoku mou faʻa sio ki ai, ko e ʻotu moʻunga māʻolunga. Pea ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻa e vai, ʻo nau haʻu he funga maka, ʻoku ʻi ai ʻa e lilifa ai, pea ʻoku hopo e vai ʻo puna ia ki he lēvolo hoko, pea ne toe haʻu, ʻoku toe puna e vai ia ki he lēvolo hoko, ʻo ne tafe ai pē, ʻo tafe ai pē, ʻo tafe ai pē, ʻo kumi ha feituʻu ke ne toki mālōlō ai. Ko e taimi ko ē naʻa mau tuʻu ai ʻoku ou mālie he faʻa siofi e tafe ʻa e vaitafe. Ko ʻene tafe mai ko ia pea mei he moʻunga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ange e sikapa, ʻoku ne ʻomai ʻa e ʻakau, kuo mokulu mo ngangana, ʻoku ne ʻomai ʻa e ngaahi laʻi ʻakau, hangē ha laʻi veve, ʻo ne fononga mo ia, ʻo ne ʻalu ʻo ʻave ia ʻo tuku ʻi he potu ʻe taha. Ka ko e kiʻi talanoa mālie ʻoku ou mālieʻia he siofi e tafe ʻa e vai. ʻOhovale pē kuo tafe mai ʻa e vai ʻoku ʻi ai ha fuʻu tungaʻi ʻakau ʻoku tuʻu he loto vai, pe ko e tungaʻi koka, pe ko e hā ha faʻahinga ʻakau, ka ʻoku tuʻu ia ʻi he loto vai. ʻOku ou hanga leva ʻo fakatokangaʻi, ko e haʻu ko ē ʻa e vai pea mo ʻene kavenga ʻoku ne hanga ʻo tafe mai, ʻo tafe mai ai pē ʻo ne ʻomai ai e laʻi ʻakau mo e veve mo e ngeʻesi kapa kotoa pē, ʻo haʻu ia ʻo ʻefihia ia ʻo tānaki ʻi he fuʻu tungaʻi ʻakau ko eni he loto vai. Pea meʻa ko eni ʻoku feinga ko ē ʻa e vai ke fai, ke ne ʻalu mo ʻene kavenga ʻo ʻave ki he potu totonu ʻoku tuʻu ai. Ka ʻoku fakafaingataʻaʻia ʻa ʻene lele mo ʻene tafe mo ʻene uta ʻi he fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu ia ʻi hono hala. Pea meʻa leva ʻoku fai, ʻe tānaki mai, tānaki mai ʻe he vai ʻa ʻene uta mo ʻene veve ʻo haʻu ia ʻo stuck pe tātānaki ia ʻi he fuʻu tungaʻi ʻakau ko eni. Pea haʻu hono hoko kuo ʻalu pē ia ke lahi. ʻO hoko ia ko e fuʻu tuʻunga veve he loto vai. Pea feinga leva ʻa e vai ke ne toe mālohi ange ʻa ʻene ivi ke ne hanga ʻo teke ʻa e veve pea mei ai. Pea fai ai pē ia, fai ai pē ia, kuo tānaki ʻo fokotuʻu ia ko e fuʻu tuʻunga veve. Mou sio loto ki ai. Pea lahi leva e fuʻu tuʻunga veve ko ia. Pea fakakaukau leva ʻa e vai ia. Mou nofo ā hē ʻo tuʻu hē. Te u kumi ʻe au haku hala kehe ke u ʻalu ai ki he kaveinga ʻo ʻeku ʻalu. Pea mavahe leva e vai ia mei he foʻi hala ko ia ʻo ʻalu ia ʻi he hala kehe. Fakafaingataʻaʻia ai ʻa ʻene lele ʻoku fai. Kāinga, ʻoku ʻuhinga e vai ko eni ʻoku lau ki ai he vīsone ʻa ʻIsikeli. ʻI he talanoa naʻa ku talanoa atu, ʻoku mahino ʻa e fatongia ʻo e vai, ko ʻene hanga ʻo tafi, pe ko ʻene hanga ʻo ʻave, pe ko ʻene hanga ʻo hiko pe fakamaʻa ʻa e veve kotoa pē ʻoku tētē ʻi hono hala. Pea ʻoku ʻikai ke lata e ʻuli he nofo he feituʻu ʻoku ʻi ai e vai, he kuo pau ke ʻalu fakataha pea mo e vai. Kae ʻoua kuo ʻi ai ha fuʻu tungaʻi ʻakau he loto vai, te ne hoko ia ko e tānakiʻanga veve ia. Ko ʻetau moʻui fakalaumālie, ko e vai ʻoku tuhu maʻu pē ia ki he laumālie. Pē mei hono manava ʻa e ngaahi vai ʻo e moʻui, ʻa e ngaahi vai tafe ʻo e moʻui. ʻE tafe mei hono vai, ʻe tafe mei hono loto ʻa e ngaahi vai ʻo e moʻui, pea ko e ʻuhinga ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Fai ai ʻa e taimi lahi ʻoku fakafaingataʻaʻia ai ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻilonga ha feituʻu ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua ke tafe ai ʻa e vai ʻo e moʻui, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi tungaʻi ʻakau he loto lotu, pe ko e loto siasi, pe ko e loto fāmili, heʻikai ke fie nofo ai ʻa e Laumālie, kuo pau ke ne kumi ʻe ia ha hala foʻou, fakahoko ai ʻene lele ʻana. ʻI he talanoa mālie ʻo e vīsone ʻa ʻIsikeli, ʻoku pehē ʻe ʻIsikeli, naʻe taki ia ʻo ʻalu ki he temipale. Pea ko e temipale ko eni ʻoku nau hanga kinautolu ki hahake. Pea ne fakatokangaʻi ʻa e matapā toʻomataʻu he fai hanga ki hahake, ʻoku tāpuni ʻa e matapā, ka ʻoku tafe mai ʻi lalo matapā ha vai ʻoku haʻu fakahangatonu ia pea mei he ʻōlita ʻo e temipale. Pea ʻoku tafe mai ʻa e vai ko eni ʻo ne ʻalu fakahahake, ʻo ne huʻu atu ki he tokelau. Tokanga ange ki he mahuʻinga vīsone ko eni. Pea fakatokangaʻi ʻe ʻIsikeli ʻa e tafe ʻa e vai ko eni ne haʻu mei he lalo matapā, ko e haʻu ia mei he potu tapu, pea ʻoku haʻu ʻa e vai ko eni ʻo ne hanga fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai ʻa ʻene meʻafua, haʻu mo e kafa, ʻo ne fua ʻosi e kiupiti ʻe 1000. Pea fua mai he tangata ʻo aʻu ki he meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai, ʻoku ngata pē vai hono tungaʻi vaʻe. Pea toe sio, fakalaka mai e tokotaha ko eni mo ʻene meʻafua, ʻo toe fai atu e lī atu e meʻafua. Ha kiupiti ʻe 1000 makehe, kuo aʻu hake ʻa e vai ki he tui. Pea ne toe haʻu ʻo lī atu ʻene meʻafua. Kuo ʻalu hake he feituʻu ko ē fakalaka e fua ia ai. Kuo aʻu hake ʻa e vai ki hono kongaloto. Pea hokohoko atu pē ʻa e fua ʻo aʻu, kuo ʻikai ke toe lava ia ʻo aʻa he foʻi loloto ko ia, kae kakau. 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 Kuo taʻimālie e tokotaha ni. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai he Laumālie. Tau sio ki he talanoa ko eni ʻo tau ʻilo ai, ko e tupu ʻa e Laumālie kuo pau ke tupu ʻi he loloto, ʻi he māukupu, ʻi he lōloa, ʻo aʻu ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻIkai ke lava ke tau fakangatangata. Ka ʻoku ou tokanga atu ki he ngaahi lēvolo ʻoku ngata ai ʻa e vai. Ko hotau taipe ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau maʻu e Laumālie ʻo kei ngata pē he tuʻungaʻi vaʻe. Ko e laumālie fakatuʻungaʻi vaʻe. Pea mou ʻilo ʻi heʻene mamaha pehē e Laumālie, ʻo ngata pē hotau tuʻungaʻi vaʻe, ʻoku tau tali pē ʻa Sīsū, pea tala pē hotau maʻu e Laumālie, ka tau malele pē hotau vaʻe ki he feituʻu e kakano. Malele pē hotau kau vaʻe ki he potu ʻoku fai ʻo e māmani ko eni. Malele pē hotau vaʻe ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ki ai. ʻOku ui ia ko e Kalisitiane veʻe lelelele. Taʻepule ia hono kau vaʻe. ʻOku ʻiloa pē kau lotu he fale hulohula. ʻOku kei ʻiloa pē kau lotu he pā. Kei ʻiloa pē kau lotu ʻi he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai totonu ke nau ʻasi ai. He ʻoku kei tuʻungaʻi vaʻe pē honau laumālie. Kaveinga, aʻa ke ke kakau, aʻa ki he loloto, pea ke aʻa ke fua ho mamafa he Laumālie. Pea ʻi ai e tokolahi, nau ʻalu pē nau tupu, pea nau ʻalu pē nau ngāue, ʻo aʻu ki he matatui. Ko ʻene aʻu ko ē ʻa ʻetau moʻui mo ʻetau fononga mo e ʻEiki, mo e tupu e Laumālie ʻo aʻu ki he tui, ʻoku tau manako leva ke tau lotu hūfia. ʻOku tau manako leva ke tau ʻalu maʻu pē ʻo fesi hotau tui mo tūʻulutui. ʻOku tau ʻi ai ʻa ʻetau ʻilo, ko e lahi ange ʻetau tūʻulutui, ko e lahi ange ia ʻa e moʻui ʻe maʻu. Ka ko e tui pē. Tokolahi e kakai ʻoku nau lau, nau lotu mo Kalisitiane, ka ʻoku ʻikai ke nau manako he lotu. Nau hehengi maʻu pē ki he meʻa ko e lotu. ʻOku ou faʻa fakakaukau ki he taimi lahi ʻi ʻAmelika, ʻoku hangehangē ka te uki ʻa e lotu. Pea ko ʻene tuku ange, ka ʻi ai ha siasi tokolahi, mālō ka maʻu ha vahe fā ʻe taha, ʻoku nau pole ke nau ʻalu ʻo lotu. Manatu he ako Tohi Tapu naʻe ʻi ai e tokotaha mei Niu Hepeliti naʻe haʻu. Ko e faifekau ʻiloa ʻi Niu Hepeliti. Pea haʻu mau lele atu pea ko ʻene tuʻu ʻo fakamatala moʻui he kalasi. Pea pehē leva he faifekau ko eni mei Niu Hepeliti. ʻI he taimi ko ē naʻa ku fai e meʻa kotoa pē, naʻa ku malanga, naʻa ku faifekau. Pea naʻa ku fai e ngaahi failautohi mo e faiako. Ka naʻe ʻikai pē te u manako au ke lotu. Ko ʻene pehē mai pē ko ē ke u lotu, pea u hanga ʻo ʻave ki he taha kehe ke ne fai e lotu. Pea toki pehē, Tama, ko e toe meʻa makehe ia kiate au. ʻE ʻosi ʻeku tali ʻa Sīsū, ke feingaʻi au ke u manako he lotu. Ko hono ʻai ʻe taha, ne u ʻalu pē ʻo faifekau, teʻeki ai aʻu ki he tui ʻa hoku laumālie. Kuo pau ke tau hiki ʻo mavahe mei he tungaʻi vaʻe ki he tui. ʻE lava ke tau aʻu hotau laumālie ʻo kiʻi lotoloto ange, ke puli ʻa e matatui hotau laumālie ʻoku ʻotomētiki pē ʻetau manako ke tau ʻalu ki he ngaahi lotu hūfia. Ke tau fai e ngaahi lotu hū. ʻO lava leva ke tau sio, pe ʻoku mamaha, pe ʻoku lotoloto, pe ʻoku loloto ʻa e laumālie ʻo ʻAtonai ʻoku ʻiate kitautolu. Pea hoko atu ʻa e sio ʻa e tokotaha ni ʻoku ʻalu ʻa e vai, he ko hono natula e vai, ʻoku ʻikai ke natula ke tuʻu maʻu. Ko e natula e vai, tatau pē mo e pehē ko e natula e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo pau ke fononga. Ko e kakai ʻoku nofo ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke nau nofo maʻu. Ko e kakai ʻoku nau tafe mei he feituʻu ki he feituʻu, nau tafe ʻo ʻalu mo ʻalu mo toe loloto, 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 loloto ange. Pea ko e kakai ʻoku nau manako ke nau lotu hūfaki ʻa e mole ʻo e māmani ko eni. Pea faifai e sio ʻa e tokotaha ni, kuo haʻu e meʻafua, ʻa e tamafua ʻo fua mai, ʻo ne fakatokangaʻi kuo ʻalu hake e vai ki hono kongaloto. Kamata leva ke maʻu he mālohi e laumālie ʻa e vaeua e moʻui ʻa e tangata. Kuo lava leva ke falala ʻa e tokotaha ko eni ki he ngāue laumālie kuo kiʻi mālohi ange ʻene ngāue ʻi ai. Kamata leva ke tau sio ki he tokotaha ko ia, kuo ʻi ai e ngaahi meʻa fakalaumālie kuo ne fai, ʻi ai e ngaahi gift ʻa e laumālie kuo ne maʻu, ʻi ai mo e ngaahi tatala meʻa ʻa e laumālie kuo ne maʻu. He kuo aʻu ʻa e loloto ʻo ʻene tui mo e loloto ʻa hono laumālie ki hono kongaloto. Neongo ʻoku kei toe lahi pē ʻa e meʻa ʻoku ne fua, ka ʻoku ou tokanga atu ki he meʻa ko eni. ʻAlu e meʻafua, ʻalu e meʻafua, ʻalu e meʻafua, ʻo ʻikai ke kei lava ʻo aʻa ʻi he vai. ʻIkai ke kei hanga ʻo lava ʻo ne hanga mafua hono mamafa. Kae hanga leva ʻe he vai ʻo fua hono mamafa. Hangē ʻoku ʻikai ke mou mahino. Ko ʻetau aʻu ki he faʻahinga loloto e moʻui ʻoku tau fai, heʻikai leva ke tau kei hanga fakalele ʻetau moʻui ʻe tautolu pē. ʻE lava leva ia ke tau lī atu hotau kotoa, lī atu ʻetau falala, lī atu hotau ivi, ʻo lī atu e meʻa ke ne tataki tautolu, lī atu ʻetau fiemaʻu, ʻo hā, hili ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ka tau ongoʻi ʻa e nonga mo e fiemālie, he kuo fua ʻe he Laumālie ʻa hotau mamafa. Tau aʻu ki heʻene fua, ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau kakau pē, ko ʻetau kakau pē, ko ʻetau kakau pē ʻo tētē pē he funga vai, tētē pē he ngāue Laumālie, kae fai pē he Laumālie ʻa hono fataki kitautolu, hono tataki ʻa kitautolu ki he meʻa tonu ke tau fou ai, he kuo ʻikai ke ʻi ai haʻatau toe ivi, kuo tau lī hotau mamafa ʻo tokota pē he funga vai, ka tātāpate ai pē, kae ʻave pē kitautolu, ʻave pē kitautolu ʻe tākiekina e power of the Holy Ghost. Tokanga ange meʻa tokanga mai ʻa e ʻEiki. Ko e tuʻu naʻe fakahā e vīsone ko eni ko e ʻuhinga kae lava ke tau ako. Ko e moʻui faka-Kalisitiane, ko e moʻui ʻoku laka ki muʻa. Ko e moʻui ia ʻoku tupu, ʻoku tupu ia ki lalo, tupu ki tafaʻaki, pea tupu ki ʻolunga, pea tupu lōloa. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi māmani te ne hanga ʻo taʻofi. Pea ko e fakapulipuli ʻoku tokanga mai e ʻEiki ke tau tupu, tupu, pea tau aʻa, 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 ʻo aʻu ki ha taimi we no longer carry ourselves. Kae hanga leva ʻe he vai ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fataki kitautolu. Taki kitautolu. Fataki kitautolu. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha fonu Laumālie ʻoku toe ʻi ai haʻane tokanga ʻaʻana ia ke taki pē ʻe ia ia. He kuo ʻosi hono mamafa, kuo ʻosi tētē ia he vai. ʻOsi tuku kātoa ʻene falala ʻi ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOku ou tui ko e meʻa te tau hopo ai mo e ʻOtua, ʻi heʻetau feinga ke tau taki pē ʻe tautolu ʻa tautolu. Meʻa kotoa pē tuku pē ke taki. Ngāue ʻoku mau fai, ʻoku ou tokanga maʻu pē ke ʻoua naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha meʻa ʻo aʻu ki Tīsema. He ʻoku ʻikai ko ʻaʻaku ʻa e fokotuʻutuʻu. Ko ʻaʻaku ʻa e hā? I am led. Ko au ʻoku taki fakaʻaho ʻe he tokotaha ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He kuo tau ʻosi tētē he funga vai. We no longer walk by ourselves. We are floating on the water of life. ʻOku ou tui ka aʻu ki ai hotau kāinga he faʻahinga lotu ʻoku tau fai, ʻi heʻetau feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ʻosi maʻanu e meʻa kotoa pē ia. ʻI heʻetau aʻu ki he lēvolo e tētē he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua he vai ko ia, kuo maʻanu e meʻa kotoa pē. Pea ko e vai ko ia, ko hono fatongia ʻuluaki, ko ʻene hanga ʻo tafi ʻa e ʻuli kotoa pē, kotoa pē. Talamai he sio ʻa e vīsone ko eni, pea ʻalu atu ʻo aʻu kuo ʻikai ke kei kakau, ʻikai ke kei aʻa he vai, kuo ʻosi toʻo hono vaʻe ʻona ia, pea mei he meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai, ko hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai vevela e faʻahinga, nau haʻu ʻo lotu ka kei ʻi ai pē meʻa ʻoku nau tuʻu ai. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau haʻu pē ʻo lotu ka kei tuʻu pē heʻenau ngāue lelei. Kei tuʻu pē honau talēniti, kei tuʻu pē he mataʻitohi, kei tuʻu pē he ngaahi ʻū meʻa, kuo taimi ke ke maʻanu koe pea mei ai. He ʻikai tonu ke ke tuʻu ai. Ko ʻetau fononga faka-Kalisitiane ʻo aʻu ki heʻetau matuʻotuʻa, kuo tau maʻanu kitautolu he tuʻu he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. ʻOsi homo hotau vaʻe, ʻo tuʻu pē ia, kae taki kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea pehē mai leva ʻa e ʻOtua, ʻIsikeli, tafoki, ʻo ke foki, pea foki ʻa ʻIsikeli ʻo ne haʻu he ngaahi ngutu vai ʻo e vaitafe. ʻO ne fakatokangaʻi ko e ongo ngutu vai ʻoku tupu ai e ʻakau pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau ʻe mae, kae fua ngafuhi ʻa e ʻakau ko ia. Pea lele ai ʻa e vai mo ne fakaʻofoʻofaʻia he fua ngafuhi ʻa e ongo kauvai. Ko e meʻa ia ʻe ʻilo ʻe māmani ki he faʻahinga kuo nau kakau pē, kuo nau falala kakato, kuo nau lī atu honau mamafa ʻi ho laumālie. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai laumālie? Taki pē laumālie. Ko e hā e meʻa te u fai? Te u ʻalu fakakū. Ko e hā e meʻa te u fai ki hē? Ko e hā e meʻa te u malangaʻaki? Ko e hā e meʻa te u fai meʻa ko ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku vaʻe ʻaʻaku ia ke u tuʻu ʻaki. Ko hoku vaʻe ʻaʻaku ia ʻia koe. Pehē mai e tokotaha, ko e hā e meʻa naʻe ako ʻaki koe? ʻŌ, naʻe ako ʻaki ha meʻa ka ʻoku ʻikai ke u tuʻu au ia ai. ʻIkai te haku vaʻe, kuo u ʻosi tētē pē au. He naʻe taki au he Laumālie ke fakafonu mo fakaloloto mo tētē. ʻIkai ko e meʻa ia ʻe ako. Meʻa pē ia ʻe taʻeako fai ʻia Sīsū. Pea ne tokanga atu ki he tapa kotoa pē, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku lele ai ʻa e vai ko eni, ʻo aʻu ʻo lave pē ki ha kiʻi konga ʻakau, lave pē ki ha fuʻu ʻakau, moʻui ia. Lave pē ki ha foʻi meʻa he mata kauvai ʻo e vaitafe, moʻui e meʻa ia ko ia. Ne hanga fakatokangaʻi ʻa e lele ʻa e vai ʻo aʻu atu ʻo ngata ai, kae aʻu atu ʻa e vai ki tahi. Pea u sio he falau ʻa e folofola, ko e feituʻu ko eni ʻoku aʻu atu ko ē ki ai, ki he kauvai ko ia ʻo e Tahi Mate. Ko e Tahi Mate, kapau te ke meʻa atu ki ai ki ʻIsileli, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻui ai. Hala ha ika ʻe moʻui. Hala ha ʻakau ʻe moʻui. ʻOku mate e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he Tahi Mate. Pea tapu mo kimoutolu, pea ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke fakahōifua ʻa hono nanamu. He ʻoku mate e meʻa kotoa pē ʻi he tahi ko ia. Ko ʻene kona ʻoku laka ange he kona ʻo e māsima. Pea ko e kau pālangi mo e kau tua ʻoku nau ʻalu ki ai, ʻoku nau ʻalu pē ʻo tolo mo ʻenau tohi ʻo tētē pē he vai ko ia ʻoku ke ngoto ia ki lalo, ʻo lau tohi ai pē he funga tahi māsima. Pea fakatokanga atu ʻe ʻIsikeli, ʻoku ʻalu ʻa e vai ʻo ʻalu atu ʻo aʻu ki he konga ʻo e Tahi Mate, pea moʻui. ui ʻa e fanga ika ia ʻo e tahi mate, pea liliu e tahi kona ko e tahi melie. Liliu leva ia ko e fresh water. Pea nau inu mei ai, pea nau maʻu moʻui pea mei ai, pea toe moʻui mo e fanga ika, toe moʻui mo e limu, toe moʻui mo e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻoku nofo ʻi ai, kuo nau turn kotoa pē ʻo moʻui, he kuo aʻu ki ai e vai ʻo e moʻui, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa tatau ia ʻe aʻu kia tautolu Tonga, ʻo ka hoko mai e Laumālie kiate kitautolu, ʻe turn hotau mate kotoa pē ʻo moʻui. ʻI ai ha fānau mate te ke tauhi ʻe moʻui ia he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻi ai ha kakai mate ke nofo mo ia ʻe moʻui ia he ngāue ʻa e Laumālie, he ʻi ai ʻa e vai ʻo e moʻui. Ka ʻi ai ha siasi ʻoku mate ko ʻene aʻu ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe moʻui e siasi ia ko ia. Ka ʻi ai ha fāmili ʻoku mate ka ka aʻu ki ai e vai ʻo e moʻui ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe moʻui ia e fāmili ko ia. Ka ʻi ai ha fānau ʻoku mate ʻe moʻui ia heʻene aʻu ki ai e Laumālie. Ka ʻi ai ha taha ʻi heni hotau fonua ni ʻoku mate, ʻoku ou kole kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e vai moʻui ʻoku lolotonga tafe mai kiate kitautolu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ange ke tau tali ia, pea tau kakau ai, pea tau aʻa ai, pea tau tete ai, kae ʻoua kuo moʻui ʻetau mate kotoa pē, kotoa pē, teʻeki ke hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sīsū heʻene hoko mai ʻi he Sione vahe 7 veesi 38, ʻilonga ʻa ia ʻe tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe haʻu, ʻe tafe mei hono manava ha ngaahi vaitafe ʻo e moʻui. Tā ko ā ʻoku malava pē ke tau maʻu ia. Tā ko koe ʻoku ke lue holo pē ʻoku ʻikai ko e vaitafe taha. Many, many rivers. Talamai ʻe tafe mei ho manava ha ngaahi vaitafe ʻo e moʻui. Pea ʻoku ke fakasio ange ki hoʻo foʻi lea kae tafe mai fuʻu vaitafe. Tā ʻoku lava pē ke ke hanga ʻo fua ʻiate koe ʻi loto, ʻikai ke talamai pe ko e vaitafe 5 pe 10 pe 20, ka ʻoku talamai ʻe tafe meiate koe ha ngaahi vaitafe, mahalo pē naʻa ko ha vaitafe ʻe 10 miliona. Vaitafe fiha ʻoku ke fua? ʻI hoʻo fua Laumālie Māʻoniʻoni ʻi loto ʻiate koe, ko e fuʻu vaitafe ia ʻe laulau piliona ʻoku tafe mei ho manava ke fakamoʻui ʻa māmani. Lau sio leva ki ai. ʻE tafe mei ho manava ha ngaahi vaitafe. Tā ko ʻete ʻalu heni ko ʻete kavenga pē ko e fuʻu vaitafe ʻoku te fua. You carry many rivers, thousand rivers, million rivers inside you, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Tā ʻi ai ha lea fakalotolahi. ʻOku ou kole ke mou lea kātoa. ʻOku ʻiate au ha ngaahi vaitafe. Toe ʻai. ʻOku ʻiate au ha ngaahi. Toe ʻai. ʻOku ʻiate au ha ngaahi vaitafe. Sio ange ā ki he puli kiate kitautolu hotau koloa. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe tafe mei hono manava ʻa e ngaahi vaitafe ʻo e moʻui. Talamai ʻe he folofola ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tau ʻilo leva ʻa e mālohi ʻa e tafe, ʻa e vaitafe ko e Laumālie meiate koe. He taimi ʻoku ke tui pīkitai ai kia Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ngata pē hoʻo maʻu e moʻui taʻengata, kae tafe meiate koe. Tafe mei ho manava ʻa e ngaahi vaitafe ʻo e moʻui. Pea ne hā, manatuʻi, ko e fē ha potu ʻe lave ki ai ʻa e Laumālie moʻui ia. Ko e fē ha potu ʻe tau ki ai, tatau e meʻa moʻui mo e meʻa mate, tatau e meʻa kotoa pē ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻe moʻui, he ko e tafe ʻa e vai moʻui pea mei ho manava, ko e tafe ʻa Sīsū Kalaisi ʻiate koe, ke fakamoʻui koe. Ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, tau tatafe. Ka ʻikai ke tau tatafe, kae ʻoua kuo tau kakau. Kae ʻoua kuo fua ʻe he Laumālie hotau mamafa. ʻAve kotoa, kotoa, kotoa ho mamafa ʻo lī kia Sīsū. ʻO lī he Laumālie. Pea ke toki pehē, fua au, kau tētē pē, ka ke taki au ʻo ʻave ki he potu ʻoku ke fiemaʻu kaveinga ʻa e ʻOtua ke ʻave koe ki ai. Siasi, ko e maʻi heni, ko e tafe ia ʻa e Laumālie. ʻIlonga ha potu te tau aʻu ki ai ʻetau fononga, Kuo pau ke moʻui ʻa e potu ko ia. Te tau ʻalu ʻo malanga ha putu ʻe moʻui kātoa e fuʻu putu ko ia. Te tau ʻalu atu ʻo fai ha kātoanga mali, ko e meʻa ʻe homo atu, ko e moʻui e kakai ko ia, ko e hā ha kiʻi meʻa ʻe lave ki ai e laumālie ʻe moʻui. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e ngaahi vaitafe. Pea ke tau ʻilo, ko e natula e vaitafe ke ʻalu. Ke tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua ke aʻu ki ai e tafe. Pea lava fēfē ia, ʻaki ʻetau tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Siasi, ʻoku ou kole kiate kitautolu, fakapapauʻi kuo tau tali ʻa Sīsū. Pea tau tali ia, pea tau nonofo ai pē mo Sīsū. Kae ʻoua kuo fakafonu ʻa kitautolu ʻe he Laumālie he ʻaho kotoa pē mei he folofola mo e feohi mo e ʻOtua ʻo tau aʻu ki ha faʻahinga lēvolo e moʻui. ʻIkai ke tau toe falala kitautolu ha meʻa ʻe taha. Tau tētē pē kae fua pē Laumālie. Fua pē ʻetau ʻalu, fua pē ʻetau kai, fua pē ʻetau fononga, fua pē meʻa kātoa. Ka ʻoku ou toe fakatokanga, ʻikai naʻa ke hoko ko ha fuʻu koka, tungaʻi koka he ngāue ʻa e Laumālie. He ko ʻene fai e tafe ʻa e Laumālie, ʻoku ʻi ai ha tungaʻi koka he loto siasi, pe ko e loto lotu, ʻe hū ia ki tuʻa ʻo ʻalu ʻo tafe ha potu kehe. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakatauange ki he ʻEiki ʻoku tau hoko ko ha fakafaingataʻaʻia ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ka tau kufi ke ʻoua te tau toe fua ʻe tautolu ʻa tautolu, ka tuku ke fua kitautolu ʻe he Laumālie. ʻOtua, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi hoʻo akoʻi ʻa kimautolu mei he vīsone ko eni. Pea ke hanga fakalotolahi ʻa kimautolu ʻe ʻOtua, ke mau aʻa ki he loloto, pea tuku ke mau tafe ki he ngaahi potu kotoa pē ʻoku mate, pea tuku ai ke mau moʻui. Tuku ke hoko moʻoni moʻoni ʻa e vaitafe ʻoku mau fua, ke mau tui pīkitai kae tatafe meiate kimautolu ke fakamoʻui homau fonua. Tatafe kimautolu ke fakamoʻui e kakai māmani ʻoku teʻeki ke nau moʻui. Tāpuaki ʻaki e kau fanongo kotoa pē, kotoa pē. Tāpuaki ʻaki ʻe ʻOtua ho ngaahi siasi, pea pehē kiate kimautolu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie, nofoʻia kimautolu he ʻaho ko eni naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Mafimafi.